Kiya sayang da su qmita ga kla kndsan rudan ta kida ha, ni nasi psapuh suxan ka quri msdalan o, ida niqan ka jiyun ta balay ni o, kida kdang. Kdang ni o, kika pusu balay stmaan Truku suxan ha, psdalan o, ida dha ngalan balay ni, aji suyun dha waru dha hini sayang, kdang hini sayang ga, ngalan dha sa kiji ni aha hiya. Ni kdang hini o, ida jiyun balay saw nasi ga inu ka knxan ka hiyi su uri o, kika jiyun dha balay suxan o rudan ga. Ni ka pusu balay saw jiyan ta suxan kiya, ungat psapuh suxan o, ida ni ka spriq ka jiyun dha ha, Truku ga. Ni kdang ni o, qita gami na ka jiyun ha, tmaqun dha hay ni lbuan dha galiq da. Aji do duwa ta asi jiyu uri, ni qlisan dha hay, ni ngalan ta ka lhiq na ni, ga inu ka mnarux, ga inu ka sruhan ta uri ha. Aji lbuan galiq uri ni, mnarux tunux ta o, kika sruhan ta tunuxan. Nasi saw mnarux gupun do o, ida psaan ta siyaw gupun kida. Di ini biyo malu psa ka rudan, aji do duwa ta ngalan saw ni suyun waru uri, aha ga, di kika ini iyah kana ka naqih quri saw hiyi, smliq hiyi ta da kisu. Nii o kdang, kdang ka hangan na. Kdang o kika pusu bi stmaan Truku suxan ha, ngalan dha psapuh siida uri, ni nasi mnarux hiyi siida o, ni ida niqan ka daan dha psdalan uri ha. Stmaqan dha ka gami kdang hay, ni lisuh dha tunux, ni aji do lbuan dha galiq, ga inu ka mnarux, ni kika lusan dha tunux, aji do gupun uri. Ni quri sdalan o, pusu na stmaan ka kdang ni uri o. Ni nasi miyah psapuh ka seejiq hini, ga inu ka knxan na ni, kika lusan ida na daan saw ni psdalan uri ha. Ni ga inu ka mnarux, ni ida mduuy saw ni kdang, daan na saw ni psapuh, ni mhdu siida uri do, ni sdalan ni lbuan na kana ka quri kdang, ni ida msupu kana emu masu. Pdsan na sapah ni, kika ini hiya qmraq utux naqih da ksun, kika pusu bi stmaan spriq spuhan suxan kdang ga. Yama sbiyaw, nniqan sbiyaw rudan o, ini psapuh ungat ising, mangal kdang ni do, suna dmut, mshiraw ka laqi usun hini uri. Ini duuy kdang smapuh payi mgha, ini duuy, ini dha jiyi. Ana yaku uri. Taiso mtqalad, mtqalad. Kena ka mtqalad ta ga. Mtqalad balay wah msa ta do ngalun da kiya suhun hini, suhun kligi ni, suhun kligi hini. Wada saw mtlatu suyang balay hnu na dga, ca mhemeyaw ta da. Saw ni, ta qulung mnarux, niqan saw mnarux kiya suhun dha, niqan saw mnarux suhun dha. Ini suhun kanu, luqah do. Rmngaw bi ka rudan suxan uri o, ungat seejiq ka mkan saw ni kdang ksun ha, Truku suxan ga, ni kdang ni o cdka balay djima wah, ni ini biyo mrana hiya ga, ni kdang mniq alang siida, aji nuwa saw ni ini kngu kana skuy uri do, yasa mniq saw sqapah balay tasi hiya ga, ni gamin na o msqapah balay tasi siida ni dka saw ita Truku, mrmun balay, tata mstrung ana manu naqah siida o ita Truku mthuq balay kmjiyan. Kdang ni o, ngalan balay sapuh Truku. Aji sapuh uqun o. Sapuh saw manu, saw slisuh o. Uxay ka saw, ini, aji ka saw sapuh luqih o. Kdang ni o, mniq ayu kdang ni. Sqapah btunux. Malu bi mbiyax bi kni udus niya. Ini hmu mniq ka saw nraaw bbuyu. Ayu ka daa balay rngsux. Ana daa rngsux. Haw ta ka rnabaw na wada daan pstmaq kiya. Rawiq na ka ini balay huqil sqapah btunux ka. Rawiq niya ka. Rawiq niya ta ka hnu ga. Gamil niya ga. Rawiq ni ka rmawiq hiya ga. Rawiq ka mrana ni rnabaw da hiya da. Maki ni kdang ni o, malu bi knux niya. Mnihur hari knux na ga. Knux na ni ka ngalan sapuh da. Knux na. Truku su ha nasi musa mangal saw tunux pais siida uri do ni ngalan dha ka tunux pais ni, ya tsan dha alang psaan dha spuhan hiya. Ni kska o kika burah kiya. Saw smunan do psaan dha siyaw tgdha kida. Suyun dha giji uri ha aha ga snalu kdang hini sayang ga ni Truku o brah dha sapah ida niqan ka hmaan dha kdang uri. Jiyun dha hmtur utux naqih miyah smriq hiyi seejiq hini sayang uri. Saw nii ka knkla kndsan spriq kdang Truku.